Наукон, социалон ӕмӕ ахуырадон къабӕзты ногдзинӕдтӕ. Цӕгат Ирыстон фӕуӕрӕхдӕр кӕндзӕн Уӕрӕсейы хицауады цур финансон университетимӕ ӕмгуыстад. Уый тыххӕй ныхас цыд республикӕйы хицауады сӕрдар Дзанайты Барис ӕмӕ ахуырадон уагдоны ректор Станислав Прокофьевы фембӕлды. Ӕмбырды ма бацархайдтой республикӕйы экономикон райрӕзты министр Кучиты Зауыр, финансты министр Исахъты Олег, стӕй университеты хицауады оргӕнтимӕ куыстымӕ стратегийы проректор Дмитрий Семенов ӕмӕ Дзӕуджыхъӕуккаг филиалы директор Хуыбаты Тамерлан. Премьер куыд фӕнысан кодта, афтӕмӕй Уӕрӕсейы хицауады цур финансон университеты республикӕйы фӕсивӕдӕй бирӕтӕ ахуыр кӕнынц куыд Мӕскуыйы, афтӕ Дзӕуджыхъӕуккаг филиалы дӕр. Руководитель нашей республики Сергей Иванович Меняйло всегда ставит для нас, для всех задачу поддерживать максимально образование, поддерживать наших молодых людей для решения стратегических вопросов, потому что нужно идти в ногу со временем. Станислав Прокофьевы ныхӕстӕм гӕсгӕ, уӕлдӕр ахуыргӕнӕндон фӕнд кӕны нӕ регионы ахуырадон гӕнӕнтӕ фӕуӕрӕхдӕр кӕнын. Ныхас цӕуы информацион технологитимӕ баст дӕсныйӕдтыл. Уымӕй уӕлдай Цӕгат Ирыстоны цӕттӕ кӕндзысты экономикон фарстаты фӕдыл юристты. Ӕрдзырдтой наукон ӕмгуыстадыл дӕр. Станислав Прокофьев фӕнысан кодта, ахуыргӕнӕндон кӕй у цӕттӕ социалон фарстаты баххуыс кӕнынмӕ. Афтӕмӕй йӕ куысты бынатӕй сисынӕй тӕссаг кӕмӕн у, уыцы адӕмӕн сӕ бон у профессионалон цӕттӕдзинад райсын. Одним из первых решили посетить наш филиал в Владикавказе, постольку, поскольку считаем, что это знаковый, важный очень для нас форпост не только на территории Северной Осетии, но и на территории всего региона Северокавказского.